Eko tini chini phungo tamo mui chanai khe naigri do. Mo tongo mui phra bolai tei miskini dalo ta abo belai thogo, dalo dui ni slai phano thogo. Ang bono tak sugana guys, subai akonoi malai sinai. Eko tabuk ang dalo subai akonoi ready nahadi mo mui phra bolai bwswk kotor kotor pura hit wng tongo. Mui phra bai miskini dalo sabo khe bwswk se thok. Pura bolai bo kotor kotor betla khai tor sukha ang bo tabuk swnam gana guys. Swnam pai akon bai malai sinai. Eko guys, ani dalo rok bebak no ready khai bikha eko berma, som, piyaj, moso swtwi khe ulo rinai. Eko kare bwsajak thok rijak. Tabuk piyaj som bai srigana. Moso kotor kotor hai bisi hiyok taya. Half percent fry khai. Dalo rinai. Hai, ang kaham jotono no lamsogo ani tini kwtal video o. Ang bo tha naijak ready wngwi, jaga tong phano nogo tak seko, tak saka bahai video edit nangnai bana. Ani bwskango bwskango sabo hino saka nok nukha do. Anytime, any, jikunu any bo mathang ang bwsa. Watwi rok wai hi. Sati bego dai twlangjak ang eko. Aro phai phunui hinai. Nokha to kun thik kwrwi nokhani pal ari ko pal kwrwi ma. Joto joto nokhani no mwna amtwi hinai. Sati rok dai twlang hwngo ta. Watwi phaikhe to borok manai ba lama rogo watwi sikhe ses wngnai hinai. Amtwi bagwi sati dai twlangjak. Thangana tabuk ang. Ani bwskangni front camera ekdom hamliya eko. Poriskar singli ani de. Amtwrwng khai khe tei sayang khe. Bumthwi hwn khe poriskar wngo. Guys, nono sajak siko. Tang hona si nugya watwi phai phai tongkha eko. Pera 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 de sati tholmana haka ang. Bisi to bangya pini pini hai phano to sithang bwle sogani hai pera. Tai khe tabuk no iko. Khujuru di, khujuru di, khujuru di. Thano, thani. Mo watwi tang se pala kwrwi se ama beche hai tongkha tabuk se yang khai. Asar mas se habya ko ama beche hai wngoi. Watwi phai tongkha sapta sapta pura din bad kwrwi khai. Naba si si rung tongkha dai. Cycle o berajak borok hai kwrwi rw. Eko ang sokphaikha dogano. Tei dogan bondo se bwlai tangwi bo. Guys, naidi ko ang doi to opor nogo soina bukai. Nogo somsuko watwi de majak hino dopuka. Tabuk nogo dokhona. Guys, watwi phai tongo ang kun mate bahai bo kaka bai. Malai riwi se bike kai phai nogo sokpai se dono dono eko. Eko chini tini bini bai gangla hwnkhe tei tok bahan bo chini nok nai thango. Gangla kwtal bo charinai tei tok bahan bo charinai chini nogo kam khai tongo chini nokni borok tei bini ya tei kui khai ta. Hwnkhe tabuk ang gangla swnam bai gana gangla swnam bai malai swnai nai tongni norok video no paithak jora. Eko ani gangla swnam bai khe alu rinai kisa. Guys, gangla bai simi mai chaimani hinwi eko taka mago khe theng bujli khuk tongo, theng bujli dal khaina mungsa gangla mungsa tei tok bahan bo chajak do nongno phunukgano ang chini nokni tongmani mogo theng bujli ruk tonkha tabuk khugoi. Eko mo khe bini o ulta se bwle eko yang twi bini chips alu ni. Eko mo khe maguni bagoi. Ang pore khe mo khe tamani khuluk naigrana, tamani himale eko berma se puthi berma chao chini nogo khai. Puthi mang chwng chao ang bini logi tongo tei mungsa eko songjaknai mustard oil piyar mo khe wngkha alu tei logi tongo do tamani phunukgano nongno eko mo khe wngkha tok bahan tabuk ang sugana. Eko guys, ang tabuk khai tok bahan swnam baikha. Oro rinai alu, alu bai chanai. Songpor manlai sinai. Tak songgana. Eko guys, ani tok bahan ready wng paikha. Eko moso kwthwi wngkha, wngo se moso kwthwi no gura kwrwi kwthwi no tok rwkha. Phone rok aswk camera hamtaiyo. Tabuk ang mui songna guys, mui songphuru malai sinai. Thok rok khe karai thung tongkha. Ai ko mago khe thung tongo iko. Nini hade ko thungphuru. Iko hai de. Hai de. Hai iko bini gari. O gari o borok kwrwi kha biyang sok sika. Ang tak mui songna guys, nama ko. Iko jekhra bai thungo, bini khaino thung juda. Mui songna. Iko guys, thok bo tung tongkha, duphung duphung kar ta thok tungma pai khai piyaj khichonnai ta iko naharoi tabuk ang piyaj rwgrana. Iko guys, mosola tabuk ang fry khaigana do. Roson bai piyaj rwkha tei haijing tabuk khai mosola rinai. Moso bwra kwrwi ba tola wngliya ta. Kuchungo se tok kwrwi rwo hwnkhe ba. Sari kuchungo phwrano. Happa se nangkha thu ampare sino tok bahan bai alu. Guys, tok sajo ang ta sino tok bahan dina phuru tei se yak bo kwrwi thangkha ta kari o tok bahan wngkha ba. Ta kari kisa rina hwnkha tok thang khe ta. Kol gana bono hwnkha kisa. Ampare khai khola rinai. Eko guys, nahade manwi bangmani pokora se manwi phano phaijak, naha mago khe thung tong phaio. Ma bo tong. Twi kwrwi wngkha takhai ko twi bangjak pokora kwbangma khai ko. Eko mokhe tamo se mulu tong phaiya hino. Bini char nachangmani. Ang tang manwi hongana guys, eko. Tei khe tao. Eko guys, manwi hobai khe. Leng suka tabuk le. Bag ba ulta bag rwphaikha. Kongha manwi bang. Chini nogo kam khlai tongo hwnkhe ba chini nokni rok tei bini yarsong. Kung tei kuisong tongo hwnkhe ba borok kwbangma mai chanai hwnkhe ba manwi bangkha ta. Twi bo tini supply phaiya ta, amo current nosto wng saimanya, amo bagwi pokora ma thangkha. Abo le nang khana sapjak guys. Sari kaham guys, jotono no sari jora ba achukjak ta ang khe sapjak nokhla o. Iko chini musuk rok khai tam chalai tong do, nung nang phunukgo nai nai norok da bo. Iko borok khai wngkha ma thepung kumun ni rw hwnkha thepung kumun chalai tongo, iko basur bo chalai kha, bo ma bo sojon chalai kha tei iko. Wasuk rai chalai tongo julum khai. Ang tabuk khe thang tongo nanu sonogo do. Tamni hwnkhe chini nokni kamrok paiya khoroknwi lengkha ba hwnkhe kisa nungma manwi nai gana ta chwla nungjaknai nanu khe swkang swkang dokha. Ang khe tabuk bini ukuluk ukuluk thang tongo guys. Koi bo khobjak jai thangkha. Eko koi chajak. Rang bo twlang thango painai gana ta guys tabuk ang. Eko nanu khe swkang swkang dojak sal bo thangkha ba. Nwng phaichok di ang twi khoknai hwnwi bwkha dojak ta guys. Koi koi. Ko guys, nai nai di, no takhum rok sal thangkha. Takhum chikon ha nogo kalaiya kho. Aro tuklai tong. Bwrwi mangnwi chwla masa wngna. Nang se kheto nahade ban hai tong hai ko. Ih, kai nanu khe nini tongo, ai, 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 hinwi. Bo oro swkang muk rok ma nabai chai tongo, ikon hai sukpai sukpai oi. Bo tenglai tong. Ang nansong nogo, tam tla nono phunukha do. Chuwak paina phai chini nogo, chini nokni kam khainai rok. Chini nok maya, chini nok borok ani bwsai tongo, hwnkhe mwnaisong tongo tei yarsong. Borok lengkha ba sari ni jora chok tei nungnai hinwi phaijak. Jung chalai tongo nahadi. Ih, nanu no chuwak khai nai nani. Nanu khai supply twi khoma thang. Iko khna hoka bimale hino. Taka thanai borok. Nukha man do no ta nukha ang ta man tukha. Iko. I bisingo mui tongo, mui abo ndro ho nang. Ta nok thangkana. Hai, sanjani jora ba sanja kaham ta. Mago khe sabo back camera ya, back camera ya, front camera bai se phunukdi bo khai. Sak sak na, nukjana muchung ta, gana khe front camera hamya. Ekdom nukya, TV nai tongo bo khai. Thuna jalok tongo ang tei se. Chini nogo ta horo tamo songno nukna kha, diboro bo tok bahan, tak bo. Diboro khe chini nokni tok bahan, ta salo khe baba tosa phaijak. Sida moi kothok khe kothok mang kai tongo, jani kwrwi phuru khe kwrwi wngthung. Tong phuru khe abo double double o sopainai namago khai. Thuna bagwi jalok ano thuna muchung kha ma thochinai thochinai hai salo thwiya khe bo. Abo doti no thung hwnkhe ba sanja bisi usung ko bai 8ta baji khna thuna bagwi ano jalok tongo. Bono ang tabuk muthung ano guys nai tongwi norok do. Nok khwnai mani ani background o TV nai tongo mago putul longni bo khai back camera bai ta khaidi bo phone naina sai suk ta ang sai naina bagwi back camera ya back camera ya hinwi kabo nok nukha ta chwng video do. Bal power sini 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 abo khe adar gobra hai. Mago taka tono phunuk do. Iko nukha borok no sumudi ana gobra iko. Thunai borok da hai tongkha taka thuna mujak tai keng keng mane tao kha julum khe iko. TV naio guys. Taka bo julum khe TV nai tongo. Pura sabta TV nai taka do ang mago baksa TV nai bo teisa malainai. Iko ang tabuk khe horni mai chakna mui tamo kha iko mui wngkha tok bahan bai alu songjak wngkha tei ang kaisa jamil hakha piyaj bo duita omo khe nansong nokni ang nokno saya da mui bo ho nanwi hwnwi khe mui aboni rw tumani ani kaisa sabo hamya do iko mani kenara som nahana loi ang ani kaisa sabo hamya mago khai to mai chabai akhonoi thuka. Keng keng jalama jalama TV bo khe naikha hwnkhe bo mai chakha mai chabai khe thuka hwnkha tabuk ang mai chakna guys nai tongna norok video no paithak jodi skip khaya karo. So guys mai chabai khe aga bai khe tabuk khe thusinai horni chwra balok nukkhana tok bahan bai alu khe diboro atwino ta sai bo amtwi amtwi same to same diboro khe ba bok sachi mui kari bag bai nogo bo mai si nokni imang juskri nogo tangma tongo hwnkhe be bok no mani mani bok chana nangkha kam pai liya hwnkhe ba bok thang hwnkhe. Ta sai bo amtwi adi ba ko thajak tok bahan tok bahan hwnkhe ba. Dibor bo amtwi mui ta sai bo amtwi no mui hwnkhe. Ta mai chabai kha kha bai kha ba thusinai guys. Jotono no hor kaham tata bye bye haino hai manai next vlog o kwtal video tubui. Hor kaham bye.